Millet telekanalında Millet ve Zaman yayınınıñ vaqtı keldi. Selâm aleyküm, sayğılı seyircilerimiz. Bugünki bizim mevzumız qırımtatar edebiyatıdır. Amma yalıñız böyle nazariy bir bilgiler degil de, edebiyatımıznıñ bugünki vaziyeti. Ne içün insanlar azca oqumaq başladı? Ve oqumaq içün nasıl eserler yazılmaq ve doğmaq kerekler? İşte bu suallerge bizge bugün cevaplarnı professor, bizge belli olğan insan, filologiya ilimleri doktorı ve Qırım müendislik-pedagogika universitetinde ders bergen İsmail oca Kerim ve Yañı dünya gazetasınıñ baş muarriri, şair Seyran Suleyman. Hoş keldiñiz! Sağ ol. İşte, ekiñizge de sual, çünki ekiñiz de cevap bere bilesiñiz. Qırımtatar edebiyatı degende ve asılında edebiyatımıznıñ tarihı degende biz neni közde tutamız ve bu tarih angi devirlerden, angi asırlardan başlana? Biz umumen alğanda biñ yıllıq tarihımız bar deymiz. Ebet, böyle bir fakt olaraq baqacaq olsañ, meselâ, 1209 senesi yazılıp alınğan Yusuf ve Züleyha aslında on ekinci asırda yazılğan. Çünki yazılıp alınmaq içün eskirmek kerek edi elyazma. Onıñ içün biz bugün onı, Rizağa da rahmetli, oña ayrıca emiyet bere edi, on ekinci asır dep. Yani on ekinci asırdan başlap bugüngere, ana, 800 yıl devamında yazılı edebiyatımız bar. Bizim ğururlanğanımız Böyle yazılı edebiyatnen şu ki, luğatlarımız da pek eski. Meselâ, bizim Kodeks Kumanikus luğatımız 1292 senesi. Bu Asiridin Ebu Hayan yazğan qırımtatarca, o vaqıtte qırımtatar demey ediler, Orqapu tatarları dey ediler, yahut, meselâ, Kefe tatarları dey ediler bizge. O zamanda 1312 senesi, eki tom. Ve ilâhre, ilâhre, ya onlarnen tom luğatlar, qırımtatarca luğatlar, şu cümlede edebiyat, yazılı edebiyat, yüzlernen yazıcılar, şu cümlede Giray, Giraylar, Giraylarnıñ icadı bugün de tarihte bar. Ya yazılı edebiyat, büyük edebiyat. Ondan ğayrı qırımtatarlarnıñ özüniñ tarihını yazğan eserler bar. Özleri özüniñ tarihını yazdılar. 25 eser. Olardan on beşi bugün belli. Yirmisi da, demek, aytıla, yirmi beşi qararnen. Yani bu qadar bugün de saqlanğan edebiyat bar. Bulardan ğayrı, tomlarnen qadasker defterleri saqlandı. Yani orta asırlarda mahkeme Olunğan defterler bugün de til ceetinden, meselâ, edebiy bir ceetinden de, metafora ceetinden böyle bir edebiy simvollar, obrazlar yaratmaq içün pek meraqlı. 124 qırımtatar, tabiy, tabiy, 124 tom. Bugün de bir tomı çıqtı. Bu bir sensatsiya. Nu, keçken sene çıqtı. Bizim Rustemov Oleg Dilâveroviç onı azırladı ve men onı kiriş sözüni yazdım. Bazı baqıp da çıqtım. Yani soñ derece müthiş til ceetinden, terminologiya ceetinden ve başlay 1608 senesinden, 1608 ve devam ete. Şimdi baqıñ, bu, bular bir qısım. Garkovets saydı 30 biñ saife saqlanğan eski diniy ve çeşit türlü başqa kitapları qırımtatarca, yani qırımtatarcanı böyle bir esaslı şekilde alacaq olsañ, pek büyük malümat bar bugün. Men bir şey qoşmaq ister edim. Belli ki, türkiy halqlar arasında Eñ ciddiy, salmaqlı roman birinci birinciler sırasında bizde yazılğan edi. Tabii. Malüm olğanı kibi, ne İsmail bey Gasprinskiyniñ Molla Abbas romanı. Bütün türkiy halqlar arasında, türkiy edebiyatları içerisinde. 1887-niñ 25-nci yanvarından başladı basılmağa gazette bu roman, yani 1887. Evet. Pek eski. Devir nesircilik içün. Nesircilik, tabi. Çünki şiiriyet yayğın edi. Buyurın. Ve orta asırlarğa endi yol alsaq, buna yaqınlaşsaq, yani orta asırlarda janr olaraq da nasıl janr, angi janrlar daa ziyade olğan edi, yazıla edi? Ve til ceetinden de eger baqacaq olsañ, meselâ, Ğazaini alayıq, Rayete meyli ideris. Qameteyu dilcu yerine, Tuğa dil bağışlamışız Kâkilü huş bu yerine, Zevqu sefasıner demsimu teylerle Lezzetu pehlu yerine kibi böyle bir şiirler. Farsice çoq alınğan sözler, alınma sözler, arapça, farsice, çünki zaman öyle edi. Çağatayca, çağatayca. Çağatayca. Atta o zamanda farsice, Qırımda yazılğan farsice eserlerden aytayım sizge. 1321 senesinden başlap 1341 senesine qadar bizim imam, Qırımdaki, mına eski Qırımnıñ imamı yaza bir eser. Onı yaqında çevirdiler rusçağa. Dervişlerniñ hayatı aqqında. Felsefiy bir eser. Adını şimdi men aqılıma kelir. Aytacağım, biñ saifege yaqın farsice yazılğan, Qırımda, qırımtatar mollası tarafından, imamı tarafından yazılğan eser. Eser. Mına siz ayttıñız, o tilde yazılğan. Amma avam halq bu eserlerni oqusa edi, añlar edi? Meni daima meraqlandırğan edi bu sual. Avam halq nasıl halq? Eger de medresede oqusa, demek, Raat-raat añlay bu şeylerni. Olar arapçanı ve farsicanı pek temelli şekilde keçe ediler. Qırımda pek büyük bilgige yönelişler men bir qaç maqalelerde ayrıca qayd etem. Bu Şarqiy Avropanıñ içinde birinci Universitet Qırımda quruldı. İncibek Hatunnıñ 1332, 33 senelerinde medrese qurğanı, İncibek Hatun medresesi. Bugün de belli ya, onı Borozdinler qazğan vaqıtte, 25 senesi ekspeditsiyalar qazğan vaqıtte bek acayip yazalar. Yani o qadar qıymetli materiallar qullanğanlar. Ta ayan taraflarından borular, kârizler ketirgenler suv olsun dep. O ücrelerin öyle bir mermernen işlegenler, fontanlar, yani şadırvanlar. Küçlü bir universitet. Soñ deyim, olân, bu 300, 1332 senesi. Tamam, şükür Alla, şu arada İbn Batuta kele Qırımğa ve o, özüniñ hatıralarında bu universitetni özüni körmese de, amma Ebu Bekirnen, mına bana men aytqan farsice eser yazğan adamlarnen eski Qırımda körüşip ve onıñ etrafında olğan ilim adamlarınen körüşip, baya hatıra qaldıra. Yani o universitette ders berecek küçlü bir bilim adamları bar edi şu yerde. Qaç yıl oldı o universitet? 90 yıl aytalar, soñra zelzele olğanı içün, demek, köçti duvarları. Amma ne ise de, eger de biz 700 yıl evel qurulğan, ya, bir yıldan, eki yıldan 700 yıl olacaq, 700 yıl evel qurulğan universitet, O demek ki, bilgi kerek edi. Em de mına Köppenni men ayrı, ayrıca oqudım, onı qayd etkenleri, 1830 senesi. Astronomiya keçile edi, coğrafiya keçile edi, tarih keçile edi, meditsina keçile edi şu universitette. Angi tilde? O devirdeki. Bilmeyim. O devirdeki tilde. O devirdeki yoq. Anda mülkün olmaq ebet arapçada. Çünki olar medreselerde arapça. Amma Tabiy ki, vaazlar qırımtatarca edi, addiy bir halq içün. Til meselesinde da bir araştırmaq kerek. Yani, yani baqıñız. Islaatlar, belki terminologiya, siz aytqanıñız kibi, arap tilinde olğandır, ya böyle añlatması. Baqıñız, biz medrese degende, biz ne edi? Din, Quran, Tecvid böyle. Belliymiz. Amma o devirde Qırımda dünyaviy fenler ögretile edi. Yani bunı bir diqqat çekmek kerek. A, aysa men daa qoşayım, aqılıma kelgende. Buyurın. Şimdi baqıñız, Timur Tülek degen emir bar edi, bizim Qırım emiri, yani Altın Ordunıñ, Qırımın, Qırım ulusınıñ başında turğan Tülek Timur. Tülek Timurğa bu ocalar bağışlay matematik traktat. Bu Al-Buhariyniñ matematik fikirleriniñ ilerilemesine, inkişafına o yönelişte yaratılğan bir matematik traktat, 150 qaç saife, bugün de bar. Bugün de onı Türkiyede yazalar maqaleler bu aqqında. Yani o zamanda matematika, Al-Buhariy-nı analiz etken matematikler bar edi Qırımda. Demek ki, ilim pek küçlü, güzel bir şekilde ilerliy edi, ileriley edi, tabiy ki. Bilmeyim, öyle sual uyğun olurmı, yoqmı? Yani orta asırlarnı alsaq, soñ on doquzıncı asırnıñ, yigirminci asırnıñ başı ve zemaneviy edebiyat mevzularını teñiştirsek. Yani, elbette ki, devirler deñişti, devirler de başqa, amma umumiy bir mevzular ve farq etken mevzular. Kirdim yarem bağçasına, Gülleri filcan kibi. Ah, gerdanında belleri, Her biri mercan kibi, dey Aşıq Ümer. Yani lirika, sevgilik, aşıqlıq, bu mevzu, ömürlik mevzu ve da insan bar eken, da yaşaycaq mevzu. Bular bar edi. Dostluq ve ilâhre. Mına, meselâ, Ebu Bekirniñ bu yazğan traktatlarını alsaq, bu biñ saifelik farsice yazğan ve yaqında rusça çevirilgen traktatını alsaq, nice-nice fikirler içinde, dostluq, satqınlıq, arqadaşlıq, Allağa sığınma, tanıma, medeniyet, 1001 türlü şeyler adam demek o zamanda em de imam 20 yıl içinde imamlıq yapa, bu eserni yaza, demek millet o fikirlernen yaşay edi. O fikirler aks etildi, tabiy ki, edebiyatta aks et. Bugünde de çoq mevzular bar, amma zemaneviy. O vaqıtte az buçuq, az buçuq çoq başqa. Soñra baqıñız, Gasprinskiyniñ zamanını alayıq. Olar pek arz ete edi reforma yapmaq, ıslah dey tatarca, şu cümlede medresede oquvlarnı reforma yapmaq, dünyaviy fenlerni keçirmek, diniy fenlerden ğayrı. Avropağa yaqınlaşmaq içün nice-nice kitaplar çevirildiler fransızcadan, inglizceden, o zamanda, Gasprinskiy zamanında. Ve medreselerge kirdi bu fenler. Acı Abibulanı sayladılar 1880-nci seneleri, pek meşhur bir reformator. Aşına-suvuna barğance yazdılar, ne şekilde olacaq. Ana-babanı qarşılamaq içün otel yaptılar, eki odalıq. Medreseden balaçıqlarını cibermeyler da. Ana-baba kele olarnı yoqlama. Yoqlama kelgende olarğa yer olsun balanen laf etme. O seviyede. Da, o seviyede. Ayrı aşçı, ayrı bağçevan, ayrı çamaşırcı, hapucu ve ilâhre. Bütün aqçanen, balalarnıñ aqçasınen degil, balalar bedava. Çünki Meñli Giray öyle vasiyet etti. Uluqul topraqlarını Zıncırlı medresege bağladı ve onıñ vaqufları, onıñ keliri Zıncırlığa berilsin. Soñki künlergece öyle oldı. Pek balaban kelirat bar edi. Pek çoq reformanen bağlı diskussiyalar bar edi anda. Gasprinskiyden soñ da. Mına Gasprinskiy rahmetli oldı 1914-te ve ondan soñ da pek balaban diskussiyalar şu Tercimanda oldı. Onı eger de açıqlacaq olsañ, pek balaban bir uzun bir lektsiyalar aytmaq kerek. Amma halq oquvğa, yazığa Pek avesli edi. Bir misal ketireyim. Köz ögüne ketiriñiz, on beşten, 1914, on beşten, yani cenkte, Birinci cihan cenki, yüzlernen mektep qurula Qırımda, köylerde. Öyle bir añlaşqanlar, bu musulman idaresi, müftiyat idaresi, din idaresi 900 ruble ayıra, bir de bir köy muracaat etse, mektep quracaq olsa, Ve o 900 rublege esaslanıp, adamlar başlay mektep qurma. Yüzlernen mektep, bir degil. Mına bugün de o mekteplerden, men tam aytam, saqlanıp qalğan bir mektep Kokluzda tura. Bugün de aynı şekilde, qurulğan şekilde. Balaban degil, amma ayrı mektep. Köy mektebi. O balaçıqlar başqa köyge barmay. Özüniñ köyünde oca tutalar, o oca normal şekilde ders keçire. Bu neden oldu 1914, on beşlerde? Demek ki, qaynay, qaynay, qaynay Gasprinskiyniñ ğayeleri ahırı soñu gürüldep başladı. On dört, on beş, on yedi senesi soñra Meñli Giray adına institut açıla. 1917-de, Çelebi Cihanlar zamanında. Oquvğa pek büyük diqqat bar edi o zamanda. Halqnıñ, yani insanlarnıñ oquvğa diqqatını endi bir mevzu olaraq alsaq, aslında subetimizniñ da mevzusı o. Seyran bey, siz Qırımtatar yazıcıları birliginiñ azası olasıñız, şairsiniz. Şimdi bu birlikte faaliyet ne derecede, nasıl? Nasıl eserler yazıla? Şimdi baqıñız, qararnen 30. aza bar Qırımtatar yazıcılar birliginde ve bu 30 yazıcı, şair arasında yüzde sekseni degen dayın, 80 yaşına keleyatqan insanlar ve keçken insanlar. Yani çoqusı bizim esli-başlı adamlarımız, ürmetli Refat Çaylaq, Uriye Edemova, Şeryan Aliyev, Şeryan ağa Aliyev, İsa Abduraman. İsa ve ilâhre bu episi insanlar, bayağı yaştaki insanlar, olar endi yazğanını yazdılar, bizge zengin edebiy miras qaldırdılar, bazıları, çoqusı olarnıñ arasında degenleri. Ve şimdi eñ müim mesele yaşlarnı celp etmek, yaşlarnı celp etmek. Ve, meselâ, bu yıl bizge Yazıcılar birligine Sevil Karaşayeva degen bir qızçığımız öz ikâyelerini ketirdi. O, güzel eserler. İkâyeleri begendim. Ve, meselâ, sovet devrinde din mevzusı yoq edi bizim şiiriyette, nesircilikte yoq edi. Onıñ eserlerinde diniy, ahlâqiy, maneviy mevzular köterile. Ve tili de yahşı. Ve onıñ ikâyelerini toplap, bir kitap azırlandı. Bu künlerde, mına, yaqın arada onıñ kitabı çıqacaq. Yani yaş müellifniñ ilk kitabı çıqacaq, Qırımtatar yazıcılar birliginiñ yardımınen İsmail Gasprinskiy adına media merkez tarafından, bilgenime köre, çıqarılacaq bu kitap. Ve, meselâ, bar bizde Vesile Menusman qızçıq, student, Qırım studenti, o acayip şiirler yaza. Men kerçekten 20 yaşında bir qız o qadar teren manalı felsefiy şiirler yaza, ciddiy. Vesile, Vesile. Vesile Menusman ve tili de yahşı. Men kerçekten desem, biraz soñki zamanda biraz ümütim kesilgen, üzülgen edi. Böyle bir yaşlarımız arasında tilni bilgenler barmı asla da körmeyim. Amma Vesilenen tanış olğan soñ, men nasıl deyim, ümüt Qığılçımı peyda oldı degen dayın ve kerçekten de pek ümütli gençlerimiz bar ve olarnı elbette ki eserlerini çıqaracaqmız. Yañı Dünya gazetasında, Yıldız mecmuasında ayrı kitapları çıqacaq ve Yazıcılar birligine qabul etilecek ve böyle de nesiller arasındaki bağ üzülmeycek, devam etecek diye eminim endi. Siz başında ayttıñız ki, yaşlarnı celp etmek. Sebep nede? Ne içün celp etmek kerek? Yani kerçekten de yazğan yaş nesilimiz yoq. Vazifemiz ne? Qırımtatar tilini saqlap qalmaq, edebiyatımıznı inkişaf ettirmek. Kene de İsmail Gasprinskiyni añsaq, o aytqan edi, Til, edebiyat ve matbuat olmasa, halqnı ne saqlap qalmaq, ne de onıñ inkişafını temin etmek mümkün. Yani til, edebiyat, matbuat bizim temelimizdir. Elbette, iqtisadiyat, siyaset, o da müim şeyler, lâkin bu til, edebiyat, matbuat bizim içün çoq müim. Ve şimdi, meselâ, edebiyatımıznıñ, matbuatımıznıñ kelecegi, tabi ki, yaşlarğa bağlı. Amma qırımtatarca kelip de oturıp bir kereden maqale yazğan, Ya da bir kereden rusçadan qırımtatarcağa tercime ete bilgen yaşlarnı men kerçekten de körmeyim ortalıqta. Pek az degen dayın. Ve şimdi öyle bir umumiy fikir bar, aslında az oqumağa az başladılar. Mında ayırmaymız yaş nesil ya da üyken nesilimiz, umumen böyle oqumaq. Kene de bizim qırımtatar edebiyatını, eserlerini oquma az oquylarnıñ Oqumaqnıñ esas sebebi nede, siziñ fikiriñizce? Til zayıflığımı, til bilmek Mına baqıñız, zayıflığı? oqumaq az deysiz, mence, daa tekrar noqtalamaq kerek. Adamlar, men özüm Facebookte iştirak etmeyim, amma gece-kündüz mektüpleşeler, ya. Yani O da oquylar diye sayıla. Oquylar, tabiy, tabiy. Olar, demek, birevler bir şey oqudı, bir haber bere, ekincisi oquy, oquylar, oquylar. Deyim, mına meselâ, biz bir adet etsek Facebookta qırımtatarca qonuşmaq, eki cümle, üç cümle olsa da, şay etip adamlar unutmaz degil, daa çoq adamlar celp etilgen soñ, aralarından böyle bir tilge ziyade aves etken ve berilgen adamlar olur. Mına biz fakultette çalışamız, men ömrüm 45 yıldan berli bu universitetlerde dersnen oğraşam, ya, 45 yıl. Ebet, Özbekistan zamanı men közüme, köz ögüne ketirsem, o yerde müit başqa edi. İstersiñ, istemeysiñ, sen o yerde özbekçe eşite ediñ, kazahça eşite ediñ. Ve seniñ özüñ tiliñ de olarğa yaqın, bir çoq sözler yanıñda yüre er vaqıt, sen unutamaysıñ. Özüñ tiliñ isteseñ de unutamaysıñ. Gazetler, filmler, radio ve ilâhre. Amma, Seyran bey, meselâ, men böyle duyam ki, Zemaneviy balaçıqlar, zemaneviy yaşlar pek seve çeşit türlü konkurslar. Pek seve böyle bir yengilden reqabet etmege ve ğalebe qazanmağa, yırlamaq, oynamaq, taa mına böyle bir konkurslar bar da. Bar, bar. Olar oğa azırlana, kostümler de qoya, özüni de azırlay. Bek güzel. Aynı şekilde Toqtamadan edebiyat konkursları keçirmek kerek, toqtamadan. Bu konkurslarnı eger devam etsek. Mıtlaqa kerek. Aydı böyle müthiş olmasın, amma bir dane degil, eki dane degil. Eger de gazetten ziyadece netseñiz, areket etseñiz, belkim bazı adamlar konkurs olsun. Biz balalar içün ilân ettik. Balalar içün, yaşlar ilân ettik. Tabiy, tabiy. Yaşlar içün de ileride. Atta insanlarnıñ özleri aytalar ki, mına adiy insan bir kitap alıp oqumaq isteyim dese, böyle pek çoq fikirler oldı ki, yani, yoq, meraqlı degil men demek istemeyim, ne oquyım, yani, mevzular nasıl? Men romantik bir şey isteyim, sevgi aqqında belki de bir şey isteyim, böyle klassik janrında bir şey, amma tapamayım, dey. Tamila, bir problem bar. Bizde bu janr şimdi Sen aytqanıñda bir problema bar, mesele bar. Mına, meselâ, şimdi bir qırımtatarı bilmey özüniñ tilini. Ebet. Eki cümle yazamay. Oğa sen nas mevzu berseñ, o ep bir horlanacaq. Yani añlamaz, onı demek Da, tabiy añlamaz. Amma, amma, amma ocada, eger de, meselâ, mektep ocasında öyle bir istidat olmaq kerek ki, meraq doğura. Ufaçıq cümlelernen eserler bizim, bizim Memet oca, rahmetli, meşhur ocamız bar edi rahmetli, Taşkentte bizge ders bere edi. Ahız, o aytqanda öyle bir orator tapmasıñ, o qadar meraq içine kirsete. Onıñ aytqanlarınen o balaçıqlar soñ kütüphanelerde cüre, qıdıra onıñ aytqanlarını. Meraq doğurmaq, sevgi beslemek edebiyatqa ve istek doğurmaq ocanıñ vazifesi ve şu yerde oqumaq içün bir şey bermek. Eger de oca olmasa, bilmeyim öz başına, nu, anası mülkün, babası belki, o da mülkün amma, Yani başlanğıç, başlanğıç bir yerde olmaq kerek. Ebet, ebet. Bala öz başına yüre-yüre, ay, tatarca alayım, oquyım, demez ya. Şimdi baqıñız, biz ana tili deymiz, amma bizimki bugünki vaziyetni köz ögüne alsaq, analarnıñ çoqusı özleri qırımtatarca laf etmeyler. Eki yıl evel Emirali efendinen beraber suhbetleşip, böyle bir meraqlı leyha tizgen edik ve o leyha başlağan edi amel keçmege, ameliyatta cayramağa. Yani bir arabacı, araba, bir lektor, İsmail oca, bir operator ve kamera. Biz yürgen edik Qırım içinde. Sudaqtan başlap Canköygece. Eski Qırım, Canköy, Büyük Onlar ve ilâhre. Cuma künleri namazdan soñ, yahut başqa bir kelişken künleri, ne vaqıt mülkün bir qaç adamlar toplamaq klublarda, camilerde, toplap, bizim tilimiz aqqında qonuşma yapqan edik. Tilimiz, edebiyatımız, tarihımız, medeniyetimiz bek meraqlı. Men özüme pek meraqlı. Çünki adamlar Buğa alışmadılar. Olar universitet lektor zallarında oturmay. Olarğa meraqlı böyle bir şeyler diñlemek. Ve öyle vaqıtte oca da meraqlana, cemaat da meraq, bala-çağa da meraqlana. Böyle suhbetler, men deyim, o qadar kerek ki, neçün degende, adamlar başlay özüniñ tabiy halına kelmege, tiline, edebiyatına, ocasına ve o müitte bu balaçıqlar anasından soray ne ayttı, bu nasıl söz, qarısı qocasından soray, qocası qarısından soray. Şay etip til müiti meraq et. Men bileyim, böyle bir qaç lektsiyadan soñ adamlar o bir yerde eger olsa, Eñ az üç-dört kere. Adamlarda öyle bir meraq doğar ki, adamlar ister bir kitap alıp baqmağa. Men aytam, mına bu kitapta bu şey. Bu meraqlı şey, bu kitapta bu meraqlı bir şey. siltem kibi olur da, siz bir fikir berersiñiz, olar devam eder. Nasıl edip yapam? Soñra adamlar başlay o kitapnı qıdırma. Ve çaresi olsa satın ala. Yani bir keretin bizim müit, yazıcılar müiti, diñleyiciler müiti, ocalar müiti, talebeler müiti kenişlemege başlay. Özüne kelmege başlay. O pek müim. Eger de şimdi biz tek laqırdı etip otursaq, ayda bileyik tilni, ögreneyik, bular episi notatsiya. Amma millet içine kirip, böyle bir meraqlı lektsiyalarnen, meraqlı haberlernen qonuşmaq, o, bugünde Meraqlı bir pek meraqlı usullardan şey. biri, kerçekten. Bu güzel bir yol, onı devam etmek kerek. Ve, Seyran bey, şimdi zemaneviy edebiyatımıznı alsaq, bizge şimdi şiiriyetmi, nazmiyetmi daa Şimdi baq, zaruriyetimiz bar? Men şimdi aqlımda bar, 99-ncı senesi rametli Yunus ağa Kandım İlham klubını teşkil etti, İsmail Gasprinskiy kütüphanesi nezdinde, anda. O vaqıt studentler, talebeler kelgende episi şiirler yaza, episi. Şiir, şiir, şiir. Şimdi baqam mına, soñki zamanda studentler, talebeler kelip başladılar, prozağa, nesirge keçtiler. Daa çoq ikâyeçikler, ikâyeler yazıp başladılar. Yani bir tek-tek şiirler degil, ikâyeler de yazıp başladılar. Yani bizde böyle bir Yahşı bir ne oldı, dey, nesirciligimiz bir az buçuq canlanıp başladı, bir ümüt peyda oldı. Ve şu yerde bir şey aytmaq ister edim ki, bizge, elbette ki, internetten bugünki zaman talabına köre çoqça faydalanmaq kerekmiz. Menim dostum Mustafa Ametov, o, o da jurnalist, bilesiñiz, o ikâyeler yaza, maña ikâyelerini yolladı. Pek begendim ikâyelerini, Yıldız mecmuasına berdim, şu yerde basıldı. Çünki güzel eser yatmay, tozlanıp yatmay. Şu yerde basıldı ikâye, anda ailedeki munasebetler, qarı, yaş yigit, qadın arasındaki munasebetler, böyle bir felsefiy neler, güzel eser. Mına, Seyrancan, meraq olsa, Meraqnı doğurmaq kerek. Elbette ki. Böyle adam öz başına, oturğan yerde, oylan baqayımçı dey. Amma bir de bir, demek, müit, meraq ve adam soñra ister-istemez qıdıra. Doğru. Tabiiy ki. Da, buyur. Vaqtımız pek az qaldı, İsmail oca, soñki sual. Yani siz yaqınlarda Moskva şeerine barıp, kene de edebiyatımıznen bağlı olğan qıymetli malümatlarnı arhivlerde çalıştıñız. Soñki siziñ tapqan bir yañılıqlar nasıl? Paylaşıñız Bek aytayım şunı. seyircilerimiz ile. Mına, dekabrde barıp keldim bir afta da ve bizim universitet yolladı. Aprelniñ soñunda qayttım eki afta. Anda keçken dekabrde ve aprelde bir qaç aftalar devamında Moskvada merkeziy kütüphanede oturıp, men bir zamanda qaçırğan yıllarnı baqıp çıqtım yañıdan. Yañıdan dep baqıp çıqtım. O qadar şeyler çıqtı, şaşılacaq derecede. Çelebi Cihannıñ onlarnen maqaleler, biz bilmegen. Osman Aqçoqraqlı, Giraybay, Çobanzade, Odabaş, Kermençikli ve ilâhre. Bilinmegen Ablâkim İlmiyniñ ikâyeleri. Men deyim, bugünde eger de biz bu şeyni yapmasaq, yarın nasıl ögrenecekmiz, meselâ, Çelebi Cihannı? O qadar şey biz bilmeymiz. Mına yaqında bir parça bastırğan edim Yañı dünyada, fevralde ya. Ve ilâhre, ilâhre. Olarnı kötermek kerek, çare tapmaq kerek, barıp şularnı kötermek, ögrenmek ve ve ilimge kirsetmek, kitaplarğa çıqarmaq, maqalelerge çıqarmaq kerek. Amma birinci olıp bu şeylerni körmek, men bellesem, bu tılsımlı bir duyğu, bir mücize kibi. Çoq sağ oluñız. Siz de sağ oluñız. Seyran bey, İsmail oca, sizge muvafaqiyetler tileymiz ve men seyircilerimiz içün aytmaq isteyim ki, bu bizim subetlerimizniñ bir bölügi, tsikl kibi olacaq ve çeşit-çeşit saalarğa biz subetlerimizni bağışlaycaqmız. Bugün mına edebiyatımız aqqında laf ettik ve keliñiz, Yavaş-yavaş, adım-adım, qısqa ikâyeçiklerden başlayıq, qısqa bir şiirçiklerden tilimizni daa da zenginleştireyik de, tuvğan qırımtatar edebiyatımıznı eyice, daa terence bileyik. Bugün biznen vaqıt keçirgeniñiz içün ve bizni baqqanıñız içün teşekkürler bildiremiz. Millet telekanalı öz yayınlarını devam etmekte.